Hello mayam, ngasidi video amamuk puduna lakjare. Ngasidi chicken thongjarake. Ado chicken thongbada thakadaba machalsing hana seza loinamak sem saraga laijare. Seza tilo khara chop tora laijare. Aduga ginger paste, onion paste, garlic paste, tomato paste seza loinamak ready da laijare. Ado morok khamra amasu isingda sumana tingaga hana thamjare. अदुगा मोरक तो सुमाइना ग्राइंड तौर मतुंगदा इसिंग खितंग हापचनजरगा तिंगागा सुमाइना थमजरे दो हुजिक मयाम थाव सारे थाव हेजनजरगे थाव हेजनजरे मयाम तो अहामबदा हुजिक तेजपत्तागा जीरागा हाना सुमाइना ngaubibe ngaubiर मतुंगदा ngasai onion chop तौरगा थमजगिबदा अदु हाना ngaujare अदु सि खितंग हाना मुन्ना ngaubirani ngor matungda onion paste to mu hapchinjare si jo mu khitang munbobo ngaubirani aduga sumaina ngor matungda garlic paste to adu mu hapchinjare dum yam ahamba thaw ngorokpaje sidi khitang otpigani ko natragadi makhada kasalagadi hinjang se hawbi yorroibako aduna ngatang ahambagi sidi khitang ngai to otpirani ko kasandanaba asmaina hapa matungda hakoi hajik ginger paste amu hapchinjare सुमाइना ngahak ngaubira matungda tomato paste amu hapchinjare aduga hujik awa phatigom do kitang ama chaisanjare hore manam nungsinaba hena hawba henaba ngauringai sida kitang hapjare aduga thum hapchinjare ado si mayam thumje sumaina kitang hana hapobasina horen sagi manungduda changsalaga hena hawba heliko ado seza horen boki namnaba hapogira natra kitang hapaga horen lorapoda namdaba sarukta hapkira mayamgi apambani ko mayam do aigidi ahambada hapchinjare aduga hujik machal amu hapchinjare machu khara amsu hapchinjare aduga machu morok so hapchinjare machu morok sumaina ngauringai da hapaje sisina machu phajaba yam heliko ore hinjang da machu phajaba je yam heli aduna sumaina ngauringai da hapjare garam masala kitang ama chaisanjare aduga sumaina phajana okhai birani aduga ngasagi morok aina tingaga grind tawraga tingaga thamjagibada adu su sida hapchanjare aduga ising kitang ama hapchanjare mayam aduga sije phajana ngaubirani si phajana munna ngaubidoini mayam sumaina tilau chanam ko sumaina ngorokpasida phajana munna ngaurige hena hinjang hawba hengani hena hawba hele adu si isingje phajana kangdri wabu ngaubidoine phajana munna ngaubiyo mayam hena hawba henaba to yengo mayam yengbiyo to isingje loin kangsankhre hujik phajana mulle aduna hujik mula abanina sa hapa haujarage sa hapchanjarage sa hapa matungda sumaina phajana okhai birani manung mapan loinamak thungnaba ko phajana okhai birani
ꯑꯗꯨ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤꯁꯨ ꯆꯤꯀꯟ ꯊꯣꯡꯕꯒꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯃꯑꯣꯡꯁꯦ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤꯁꯨ ꯇꯣꯉꯥꯜꯂꯝꯒꯅꯤꯀꯣ ꯃꯌꯥꯝ, ꯑꯗꯣ ꯑꯩꯒꯤꯗꯤ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯑꯣꯏꯅ ꯊꯣꯡꯖꯩ. ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯈꯨꯊꯣꯡ ꯃꯥꯟꯅꯔꯝꯃꯣꯏ, ꯑꯩꯒꯤꯅ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯊꯣꯡꯖꯕꯅꯤꯀꯣ ꯃꯌꯥꯝ. ꯑꯗ ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯣꯡꯕꯒꯤ ꯁ꯭ꯇꯥꯏꯜꯁꯦ ꯃꯌꯥꯝꯗ ꯁꯤꯌꯔ ꯇꯧꯖꯔꯛꯄꯅꯦ. ꯑꯗꯣ ꯃꯌꯥꯝ ꯌꯦꯡꯉꯣ, ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯐꯖꯅ ꯉꯧꯕꯔ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯃꯍꯤ ꯊꯣꯛꯂꯛꯄ ꯍꯧꯔꯛꯑꯦ. ꯑꯗꯣ ꯁꯤꯒꯤ ꯃꯍꯤꯁꯦ ꯐꯖꯅ ꯀꯪꯗ꯭ꯔꯤ ꯐꯥꯎꯕ ꯉꯧꯕꯤꯗꯣꯏꯅꯤꯀꯣ. ꯐꯖꯅ ꯉꯧꯕꯤꯗꯣꯏꯅꯤ ꯁꯤ ꯁꯥꯁꯤꯁꯨ. ꯐꯖꯅ ꯁꯤꯗꯩꯁꯤꯗ ꯉꯧꯍꯧꯗ꯭ꯔꯒꯗꯤꯀꯣ ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯍꯤꯟꯖꯥꯡꯁꯦ ꯍꯥꯎꯕ ꯌꯧꯗꯦꯕ. ꯑꯗꯣ ꯃꯍꯤ ꯈꯔ ꯀꯪꯁꯤꯟꯕ ꯍꯧꯔꯛꯑꯦ. ꯑꯗꯣ ꯃꯌꯥꯝ ꯚꯤꯗꯤꯑꯣꯁꯦ खितꯪ ꯇꯦꯟꯅ खितꯪ ꯇꯦꯟꯅ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯅꯝꯖꯔꯦ. ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒꯗꯤ ꯍꯧꯕꯗꯩꯅ ꯂꯣꯏꯕ ꯐꯥꯎꯕ ꯁꯨꯝ ꯅꯝ ꯂꯩꯔꯒꯗꯤ ꯍꯦꯟꯅ ꯚꯤꯗꯤꯑꯣꯁꯦ ꯁꯥꯡꯉꯅꯦꯕꯀꯣ. ꯑꯗꯨꯅ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ खितꯪ ꯁꯝꯖꯤꯟꯖꯔꯦ. ꯑꯗꯣ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯉꯧꯔꯤꯉꯩꯁꯤꯗ ꯑꯋꯥ ꯐꯗꯤꯒꯣꯝ खितꯪ ꯑꯃ ꯍꯥꯞꯆꯤꯟꯖꯔꯦ. ꯃꯍꯤꯁꯦ ꯃꯌꯥꯝ ꯌꯦꯡꯕꯤꯌꯨ ꯇꯨ, ꯁꯤ ꯀꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯑꯕꯅꯦ ꯐꯖꯅ ꯀꯪꯉꯛꯑꯦ. ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯃꯍꯤ ꯍꯥꯞꯄꯗꯤ ꯌꯥꯔꯛꯑꯕꯅꯤꯀꯣ. ꯀꯪꯉꯛꯑꯦ ꯇꯨ ꯃꯌꯥꯝ, ꯌꯥꯔꯛꯑꯦ ꯃꯍꯤ ꯍꯥꯞꯄ. ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯃꯍꯤ ꯍꯥꯞꯆꯤꯟꯖꯔꯦ. ꯑꯗꯣ ꯃꯌꯥꯝ ꯃꯍꯤꯁꯦ ꯑꯩꯒꯤꯗꯤ खितꯪ ꯍꯦꯟꯅ ꯍꯥꯞꯆꯅꯤꯀꯣ. ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤꯗꯤ ꯑꯉꯥꯡ ꯌꯥꯝ ꯌꯥꯝꯃꯦ, ꯑꯉꯥꯡ ꯌꯥꯝꯃꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯉꯥꯡꯅ मही ꯄꯥꯝꯕꯁꯨ ꯍꯦꯜꯂꯦ. ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯍꯤ खितꯪ ꯌꯥꯎꯍꯟꯒꯅꯤ ꯑꯩꯒꯤꯗꯤ. ꯑꯗꯨ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤꯗꯤ ꯑꯄꯥꯝꯕꯗ मही ꯌꯥꯎꯍꯟꯒꯦꯔꯥ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒꯅ मही खितꯪ ꯅꯪꯅ ꯊꯣꯡꯒꯦꯔꯥ ꯀꯣ, ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯑꯄꯥꯝꯕꯗ ꯊꯣꯡꯕꯤꯌꯣ. ꯑꯗꯣ अहांबꯒꯤꯁꯦ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ मही खितꯪ ꯍꯦꯟꯅ ꯍꯥꯞꯄꯒ ꯐꯖꯅ ꯁꯧꯍꯟꯕꯁꯦ, ꯁꯤꯅꯗꯤ ꯉꯁꯥꯏꯒꯤ सा खरा ꯂꯤꯕꯅꯤꯅꯀꯣ, ꯉꯁꯥꯏꯒꯤ सासे ꯊꯣꯠꯇꯣꯔꯛꯄ ꯍꯦꯟꯅ ꯍꯥꯎꯕꯗꯤ ꯍꯦꯜꯂꯦꯀꯣ. ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯐꯖꯅ ꯍꯥꯞꯄꯒ ꯐꯖꯅ ꯁꯧꯍꯜꯂꯤꯒꯩ ꯍꯦꯟꯅ ꯍꯥꯎꯕꯗꯤ ꯍꯦꯜꯂꯦ. ꯑꯗꯨꯒ महीꯗꯨꯗꯤ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯑꯄꯥꯝꯕ ꯃꯑꯣꯡꯗ ꯇꯧꯕꯤꯔꯣ. ꯑꯗꯨ मही ꯁꯧꯔꯛꯑꯦ. मही ꯁꯧꯔꯛꯑꯕꯅꯤꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯂꯨ ꯍꯥꯞꯆꯤꯟꯖꯔꯦ. ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯤ ꯑꯂꯨ खितꯪ ꯍꯥꯞꯆꯅꯤ, ꯑꯉꯥꯡ ꯌꯥꯎꯕꯒꯤ ꯑꯂꯨ ꯌꯥꯝ ꯄꯥꯝꯃꯦ ꯑꯉꯥꯡꯈꯩ. ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯑꯄꯥꯝꯕꯅꯦ ꯑꯂꯨ ꯍꯥꯞꯅꯤꯡꯕ ꯍꯥꯞꯅꯤꯡꯗꯕꯗꯨꯗꯤꯀꯣ. ꯑꯩꯒꯤꯗꯤ ꯑꯂꯨ ꯈꯔ ꯍꯥꯞꯆꯤꯟꯖꯔꯦ. ꯑꯗꯣ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ मही ꯁꯧꯔꯛꯑꯀꯥꯟꯁꯤꯗ ꯃꯆꯜꯗꯣ खितꯪ ꯑꯃ ꯆꯥꯏꯁꯤꯟꯖꯔꯦ. ꯑꯗꯣ ꯌꯦꯡꯕꯤꯌꯨ ꯇꯨ ꯃꯌꯥꯝꯁꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯃꯈꯨꯝ ꯍꯥꯡꯗꯣꯛꯑꯀꯥꯟꯗ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯂꯩꯔꯦ. ꯌꯥꯝ ꯐꯖꯔꯦ ꯃꯆꯨꯁꯦ ꯃꯌꯥꯝ. ꯚꯤꯗꯤꯑꯣꯗꯗꯤ ꯀꯣ ꯀꯦꯃꯦꯔꯥꯁꯦ खितꯪ ꯁꯦꯡꯗꯕꯒꯤ ꯃꯆꯨ ꯐꯖꯕꯁꯦ ꯐꯖꯅ ꯌꯧꯅ ꯎꯔꯝꯗꯕꯗꯤ ꯌꯥꯏꯀꯣ. खितꯪꯗꯤ ꯋꯥꯠꯄ ꯃꯥꯜꯂꯦ ꯃꯆꯨꯁꯦꯀꯣ. ꯑꯗꯣ ꯑꯁꯦꯡꯕꯗꯗꯤ ꯌꯥꯝ ꯐꯖꯩ ꯃꯆꯨꯁꯦ. ꯌꯥꯝ ꯍꯥꯎꯒꯗꯕ ꯑꯣꯏꯔꯦ ꯍꯤꯟꯖꯥꯡꯁꯦ. ꯃꯆꯨ ꯌꯥꯝ ꯐꯖꯔꯦ, ꯃꯅꯝꯁꯨ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯦ. ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯂꯩꯔꯦ ꯇꯨ ꯃꯌꯥꯝ. ꯁꯤ महीꯁꯦ खरा ꯀꯪꯕ ꯍꯧꯔꯛꯑꯦ. मही ꯀꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯑꯦ. ꯑꯗꯣ मही ꯀꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯑꯕꯅꯤꯀꯣ, ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯛꯑꯕꯅꯤꯀꯣ ꯃꯌꯥꯝ. ꯑꯩꯗꯤ ꯚꯤꯗꯤꯑꯣꯁꯦ खितꯪ ꯇꯦꯟꯁꯤꯟꯖꯔꯦꯀꯣ ꯃꯌꯥꯝ. ꯑꯗꯣ ꯁꯤ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯛꯑꯝꯗꯥꯏꯁꯤꯗ जीरा ꯑꯁꯨꯕꯗꯣ ꯑꯗꯨ खितꯪ ꯑꯃ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯆꯥꯏꯁꯤꯟꯖꯔꯦ. ꯂꯣꯏꯔꯛꯑꯦ ꯃꯌꯥꯝ ꯍꯤꯟꯖꯥꯡꯁꯦ, ꯀꯪꯉꯛꯑꯦ ꯃꯍꯤꯁꯦ. ꯑꯗꯨ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯂꯩꯊꯕꯤꯔꯒ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯊꯝꯕꯤꯔꯦ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ. ꯂꯩꯔꯦ ꯇꯨ ꯃꯌꯥꯝ. ꯍꯤꯟꯖꯥꯡꯁꯦ ꯌꯥꯝ ꯐꯖꯩ, ꯃꯆꯨꯁꯦ ꯌꯥꯝ ꯐꯖꯩ. ꯀꯦꯃꯦꯔꯥꯗꯗꯤ खितꯪ ꯁꯦꯡꯕ ꯋꯥꯠꯂꯦ. ꯁꯤꯗ ꯂꯩꯖꯔꯦ ꯇꯨ ꯃꯌꯥꯝ. ꯂꯣꯏꯖꯔꯦ ꯉꯁꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯆꯤꯀꯟ ꯊꯣꯡꯕ.